Bising ta hathung. Ang de oro tuma chaya khai khe ba tani nwng ano to. Ang de. Satok bo. Ang to. Ta kwbak de, ta kwbak de. Ta kwbak de. Ta kwbak de. Santi nai, santi nai. Ai, santi tongma de. Santi. Ang bono ro chwrai. Ang oino je khai. Tani ano bokol phati re gulang. Ang oino je khai. Ang oino je khai. Nini party tangwi ano mokol phatere bula. Sangla, joto latha twi bulai ha, bas pai ha. Se babu pha, ang de nono buthai. Joto latha twi ano buthai. Kok khwnai nai, kok khwnai nai. Solution ni to. Abo ta, da khwnai nai, kok no khwnai nai. Solution ka ma sai nai. Ani yago na. Ani yago. Oi, chop. Chop. Chop, khna de. Yago na di. Twi ani bo kwchak phainai. Nini bo kwchak phainai. Nwng bukung bara de. Ang bo bukung bara na ble. Sang ang to khna di. Nwng paila hwnkhe ba nwng tongthok di ko. Ang to khna. Ani ba tani mokol phate thai. Ang to khna di. Ha? Ang to khna. Kok khna kari de. Ang to khna na. Na. Ang to khna di. Eng, eng, da, mama bulai ya. Bisa bulai ya, ang sige. Bintu ang, hoi. Hoi, bulai go. Borang, ya, kasola ha. Orang kasola, kasola, ang kasola, ta hai tang si, hai tang si. Ang te bisu mana kain sang. Eng bulai ya, eng bulai ya, eng bel hai, eng bel ha. Dia mana ha. Apu, hai tang si. Ang de sayang la. Ha? Ang kosto, kosto. Ang sayang la. Ang sayang ha. Ang sayang ya. Sayang ya. Nang sayang ya. Nang sayang ha. Amo nang sayang ya. Amo nang sayang ya. Amo nang sayang ya. Oi, jang jang ni. Oi, jang jang ni. Ang sa tung. Nrok bo tama, nrok bo. Oi, jang jang ni. Oro komo. Ani mote, nini buphang nang. Ani mote, nini buphang nang. Nini mote ta bichar khlai ba nini. Matha kharap. Ani bagwi kaham. Ani Bo salaigani, kwchang kwchang ma salaigani le. Kwchang khe salai. Ang to je mon pai ha, ta khasi nai. Hindu boy ang bono bahut kasajak. Sangla na, sangla da tai tong ang kena haru ya nok sino. Ang kena haru ya. Ang bono sino ble. Nung ta ang bai phai di. Oi, sangla nung phai di.